Igama elilathi gama lakho, gama lakho, Hallelujah. Amen. Jesu ngokukhethekile ngibingelele umama, ngibingelele obaba bonke, ngibingelele omama, ngibingelele osisi, obhuti, Sunday school egameni kaJesu. Hallelujah. Amen. Lo ngaphambili bazalwane uphakamile ngwaMncube. Ngisuke eNquthu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngizobonga nje uNkulunkulu bazalwane. Esagcinile umphefumulo wami bazalwane, ngizombonga nje kusuka iviki nje kuqalile enkonzweni yabantu besifazane. Ngizobonga nje ukuthi usahambe nathi bazalwane, ngixolise nje futhi nokungabikho bazalwane. NgeSunday bazalwane ngike ngaphatheka kahle umkhuhlane bazalwane, ngangababikho enkonzweni. So nje ngayazi ngaze ngolwesibili bazalwane ukuthi nenkonzo iqalile. Haleluya. Kodwa nje Amen. ngiyizwela amandla bazalwane egameni kaJesu. Ngizobonga nje ubukhulu bakhe bazalwane phezu kweyami impilo. Usangilondile, usangigcinile bazalwane, uthando angikhombisa lona endleleni noma izimo zibuye zivuke, kodwa nje ngibonga ukuthi uhamba nami bazalwana, akangishiye bazalwane. Kwesinye isikhathi ukuza ukuthi hhayi uhambo lunzima bazalwane, kodwa nje masuke mawuthemba nje yena bazalwane, konke ukubona nje indlela ilula, ukuthi la ngidlule kanjani la, kuthi ubuke emuva uthi lapha ngidlule kanjani, lesi simo ngidlule kanjani. Yazi bazalwane, ngike ngibuke izimo, uma ngiqhathanisa izimo ebezingishaya ngikholwa noma ngingakholwa, ngiyabona ukuthi hey la ngakhala mhlawumbe ngingakholwa, la ngandlula ngikhala, kodwa nje la ngoba sengikholwa ngiyabona ukuthi hayi bo, mawuke nje wabeka konke umthwalo wakho ubeka kuye, izimo nje vele undlule kuzo yonke into bazalwane, umthwalo uba lula bazalwane egameni kaJesu. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngothanda ngikhombisa lona bazalwane. Ngivele ngithuke bazalwane lokhu ufazi omkhulu bazalwane, ngoba bazalwane hey leya ndawo ekunzima bazalwane. Amen. Hayi kunzima bazalwane, yazi moya khona uzizwa uzwa ukuthi hayi yo challenge yangempela. Uma uzwa abantu babengifonela wathi hey phaka ubuya nini, ngathi yazi angilapho, yazi impilo uyizwa engathi khona nje okugxobile kanje, okugxobe umephe kwakho, angazi. Hey bazalwane kunzima. Amen. Leya ndawo. So nje ngiyahleka uma ngisho le ndawo ukuthi hey ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ungithwale khona, ngidlala khona. Kuningi bazalwane ingabe kwenzekile, uma uthi uyabheka kuthiwa bekubekiwe la ngabe asiphumanga, kodwa nje ngomusa kaNkulunkulu siphume egameni kaJesu. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu sihamba nami endleleni. Ngithanda ukumbonga ngencwadi etholakala kuMahubo 121 ethi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, ethi usizo lwami luvela phi na? Ethi usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Bazalwane lolozi nje bazalwane ukuthi ingathi singawaphakamisela amehlo ethu kuJehova bazalwane, usizo akukho lapho elivela khona bazalwane. Abantu bengakhona emhlabeni bekunike lolo sizo lesikhashana, kodwa usizo oluvela kuye akupheli bazalwane egameni kaJesu. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Amen.